Chilha bang nahung hung kai tei hen, nahung hung kai tei hen, gopi pha bang. Nachun le jo chengin jong kali mui, Hamjang phat lang nake hung jam kai hen, nake hung jam kai hen, Chungmang Pathen Hamjang pha hen pu, ti e. Hepu Lunthang lam hi Sasang golvah kipapina a, Hepu Lunthang hi. Pon chu sanam khat le hoi di. Pon hoi lo. Ka lol thak dan chu. Ka het lou. Ngai ta pai. Hepu chunga kipa um e, kipa um behseh. Hepu chunga kipa thu seisoh kei ute, insung mite. Pathen thangvahna taona hi mang hite. Kakipah uve Pakai, kakipah uve. Vannoi hi boi hen, lungmon lungkhamna, natna, boina ijat jongle, kataonau neisanpeh uva, boina sanga phattheina, malsomna neipeh jeh uvin, kakipah umin loupi tah a kathangvah nahi. Tunin, Kukite kanam chonnauva, Kithenna loupi tah, na lhachapu Pastor pa na mangsah in. Aphat ho jouse kagel sanga hoijo phajo a, nangma lungsetna jal a jona chan geiya neipui tah jeh uvin kakipah um in, loupi tah a kathangvah ahi. Phat chomcha hung kilhaboh kit ding kahi uvin, kakikhoh khom kit kah uvin nangman khat cheh a neiumpi kit in tia jona neipeh nau, namin thangvah puma kabonchauva kalhenga, kipa thu seiya thangvah puma kataona lungset in ka Pakai Christa minin neisanpeh in. Amen. Hello. Tua hi minute 5 tabang kilhana inei diu. Jamcha tenten jong cha ga don utin. Utin le chun.